buongiorno questa mattina faremo una cosa speciale presepino venite dove lo faremo? qua ecco E che cazzo è? Ma che è? Adesso io ti ho pisciato un pigio! E ti ho pisciato un frasello! Mannaggia che croce strada! Dio! Adesso puoi perare tutto! Ma da quella franza! Corri di qui! Come ho io? Dio cazzo! Come ho io? Dio cazzo! Come ho io? Come ho io? Eccolo! Ma che è? Ma il presepino! Hai capito? Non è arrivato pure! Ma questa è la cometa! E non è arrivato qui! Guarda c'è la stella cometa! Stronzo! Ma lei mi viene a fare cosa di qui? Ma io come ho? Ma è bellino! Ma che bellino? Tu che scemo! Tu che scemo! Ma è Natale! Ma è Natale! Ma è Natale! Lei mi metto cazzo che io! E il bagno mi serve! E' Natale! Ma come sa io cosa fa? Ma lasciamo! Allora il bagno! Lasciamo di qui dai! E' bellino! Ma lascia di qui! Levalo! E' bello là! Mannaggia i croci strada! Non pensi a me! Chi me l'ha mannato? Sto testa di cazzo! Ma che urli! Ma che urli! Ma come che urli! Ma guarda un po' di quelli che cazzo! Ma come si fa! E' bellino proprio! Ah è bellino sto cazzo! E io la li al bagno un po' E' bellino! E' bellino! E' bellino! Che pena! Che urli! E' bellino! E' bellino! E' bellino! E' nato un signore! Ma che cazzo discorso! Ma signore! Ma che cazzo discorso! Ma a me! Ma che urli! Ma che urli! Ma che urli! Ma ci fai come si fa a nere il bagno? E che dirai che non è una schiappetta! Ah ci! Ma cosa ne ha detto? Ma anche qui! O butti via da qui perché! Di qui butti via tutta la pietra Fino al 6 gennaio era stare qui! Ma che l'ha state qui! Che l'ha state qui! E' state qui! Qu'è l'ha state qui? Quell'ha state qui! No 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 no!